والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا أبى. ومن يأبى يا رسول الله؟ قيل: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني، أما بعد. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana di bulan yang mulia, bulan yang penuh barakah, ampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita semua masih diberikan nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Alhamdulillah. Sehingga di malam yang mulia, yaitu malam Ramadan, 10 pertengahan bulan Ramadan, sudah pun kita berada di dalamnya, maka di sini merupakan hari ataupun saat-saat pengampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojok tiang pelungguh sami saq taat beribadah leq dalam bulan Ramadan. Salawat dan salam senantiasa kita lantunkan ke Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan banyak bersolawat, kita semua kelak di yaumil akhir, hari kiamat, akan mendapatkan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Oleh karena itu, marilah kita sama-sama bersolawat sebelum kita memulai pembacaan hikayat niki. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan pembacaan salawat yang tadi, kita semua tiang pelungguh sami, lemaq leq jelo kiamat nike, ia polih syafaat leq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di malam ini, leq malam semangkinan niki, iat baca hikayat tentang bulan ataupun keutamaan bulan Ramadan, mbe jaq ruen kelebihan ataupun keutamaan leq bulan Ramadan niki. Mangkin iat teriwayatan leq dalem pasal niki, nggih. Sekadar niki mukaddimah, kurang lebih tiang tunas maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan bab yang menyatakan ada beberapa keutamaan pada bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Tiang tembe siq aran Allah Ta'ala saq pemurah eleq dunie, saq asih eleq akhirat. Jarin eleq dalem pasal ataupun leq riwayat niki, teriwayatan bahwa keutamaan ataupun kelebihan saq aran eleq bulan Ramadan niki. Sengaq bulan Ramadan niki tesebut bulan maghfirah, bulan ampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih mangkin tiang pelungguh sami wah tame teleq 10 pertengahan bulan Ramadan, baraq base Nabi, "Awwalu Ramadan rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wal akhiruhu itqum minan nar." Niki base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari 10 awal eleq bulan Ramadan nike adalah rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami saq genem taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus awsatuhu saq kedue adalah 10 pertengahan bulan Ramadan niki adalah disebut maghfirah, pengampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi tiang pelungguh sami saq taat jalanan ruen puase eleq kejelo, terus qiyamul lail, artinya solat tarawih ataupun isiq sembahyang-sembahyang sunat saq lain eleq tengah malam, eleq malam hari niki, maka yan mauq ampunan eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarin mangkin eleq dalem pasal ataupun bab niki teriwayatan bahwa fadilah ataupun keutamaan napi juaq saq terkandung eleq dalem bulan Ramadan. Nah, ye teriwayatan eleq dalem riwayat niki. Dan bulan Ramadan adalah bulan yang sangat mulia. Pada bulan ini dipilih sebagai bulan untuk berpuasa. Jarin Allah Subhanahu wa Ta'ala wah pilih bulan Ramadan niki adalah bulan toniaq puase umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq kembe wah jelas manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan, faman syahida minkum syahra falyasum," manik Allah Ta'ala. Jarin eleq dalem bulan Ramadan niki, ye tan teturunan saq aran Al-Quran malik endah. Sengaq sebab eleq bulan Ramadan niki, ye tan kewajiban puase tipaq tiang pelungguh sami saq jari umat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seperti firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Jarin baraq sekali manik Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra falyasum. Yang artinya beberapa hari yang ditentukan itu ialah bulan Ramadan. Jarin pada saat ataupun suatu hari saq tentuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki yang dimaksud adalah bulan Ramadan, eleq dalem bulan semangkinan niki. Yang di dalamnya itu akan tempat diturunkan akan permulaan dari Al-Quran. Jarin eleq dalem bulan Ramadan niki, ye tan tekayunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye tan teturun Al-Quran saq sangat mulie yang merupakan kalamullah, firman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dijadikan sebagai petunjuk bagi sekalian manusia. Awinan nike Al-Quran nike masih ie jari petunjuk bagi selapuq umat manusie saq araq eleq bawon dunie niki. Oleh karena itu, baraq base Nabi, apabile tiang pelungguh sami berpegang teguh pada dua tali buhul Allah, maka tiang pelungguh sami ndeq taq sesat. Saq pertame adalah Al-Quran dan saq kedue adalah hadis. Niki base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabile tiang pelungguh sami berpegang teguh leq saq due baruq Al-Quran dan Sunnah, maka insya Allah ndeq taq tersesat selama irup leq bawon dunie niki. Dan penjelasan mengenai petunjuk itu dan bagi pembeda antara yang hak dan yang batil. Darin Al-Quran niki tesebut siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie jari pembede antare hak dan batil, ie jari petunjuk bagi umat manusie. Barang sekali eleq dalam tesebut, eleq dalam sopoq kitab, "Man ja'alal Qur'ana amamahu qadahu ilal jannah. Barang siapa yang menjadikan Al-Quran itu sebagai imam, ie manik Allah Ta'ala, maka Al-Quran niki akan mendorong dia masuk ke surga. Laguq sebalik kan, lamun sai juaq saq jarian Al-Quran niki makmum, maka ie masih ie dorong juk api nerake. Jari, eleq dalam Al-Quran niki wah jelas antare pembede mana yang hak dan mana yang batil, mana yang halal dan mana yang haram. Ie dalam Al-Quran niki tesebut perkare-perkare saq baruq nike. Maka barang siapa di antara kamu yang hadir di negeri itu, maka hendaklah dia berpuasa. Jarin tesebut eleq dalam riwayat niki sai juaq termasuk tiang pelungguh sami saq irup leq bawon dunie niki embe juaq taoq irup lamun tuah beragama Islam, maka wajib tiaq jalanan saq aran puase. Ndeq juaq leq rantuan, ndeq juaq leq mbe juaq taoq niki melinggih, yaq bermestautin harus ataupun wajib saq laksanaan saq aran ibadah leq dalam bulan Ramadan niki, yaitu ibadah puase sengaq wah kewajiban siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada bulan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala pilih sebagai bulan diturunkannya akan Al-Quran. Lanjut riwayat, eleq dalam bulan Ramadan niki juaq Allah Subhanahu wa Ta'ala wah pileq saat-saat istimewa ie taon teturunan saq aran Al-Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin," manik Allah Ta'ala. Dan Kami turunkan Al-Quran, manik Allah Ta'ala, sebagai syifa, penyembuh, yaitu obat, ie manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan rahmat bagi sekalian alam. Jarin eleq dalam Al-Quran niki jelas perintah sembahyang wah araq, perintah berzakat wah araq, perintah haji pun wah araq, selapuq perintah ibadah-ibadah niki wah araq eleq dalam manik Allah Ta'ala, saq araq eleq dalam Al-Quran. Yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lanjut riwayat saq aran Al-Quran niki yang merupakan mukjizat saq tekican tipaq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie melalui perantara malaikat Jibrail. Sengaq pertame kali turun Al-Quran niki laeq, napi untuk teparan eleq dalam sopoq waktu niki melalui perantara malaikat Jibrail. Nah, ie ampun Al-Quran niki merupakan mukjizat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie ampun teturunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala masih eleq dalam bulan Ramadan, bulan saq mulie niki. Dan adapun fadilah pada bulan Ramadan, maka setan-setan dibelenggu, di pintu-pintu neraka ditutup, dan di pintu surga akan dibuka. Jarin keutamaan ataupun fadilah-fadilah saq tekican tipaq tiang pelungguh sami sebagai umat Nabi Muhammad saq puase leq dalam bulan Ramadan niki, pertame adalah selapuq setan-setan niki tebelenggu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ie kembeq get masih gaweq dose, Bapak Ibu, walaupun tebelenggu. Ie leq kitab-kitab niki, walaupun tebelenggu setan-setan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq masih gaweq dose. Nah, niki adalah nafsu. Nafsu niki ie, napi aran ie, engoh tiang pelungguh sami ie ampun gaweq dose. Lamun setan niki memang tebelenggu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq nafsu tiang pelungguh sami niki ndeq tao jagaan. Nah, ie ampun gaweq dose. Niki saq pertame. Saq kedue adalah pintu-pintu nerake niki tetutup siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi tiang pelungguh sami ataupun bagi keluarga tiang sami saq wah ninggal dunia bejulu niki tetutupen pintu-pintu neraka eleq dalam bulan Ramadan. Saq ketelun keistimewaan ataupun fadilah saq tekican, maka pintu surga niki tebuka siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pintu surga saq baluq niki tebukaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi tiang pelungguh sami saq genem beribadah, taat, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan adapun makna terbukanya pintu surga dan tertutupnya pintu jahanam. Jarin pintu surga eleq dalam bulan Ramadan niki wah tebuka siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen wah pertama tama bulan Ramadan mulai tebuka pintu surga, apalagi saq lainan malik pintu-pintu neraka masih tertutup siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih-lebih pintu neraka jahanam niki tertutup tipaq umat Islam saq gaweq puasa leq dalam bulan Ramadan niki. Dan terbelenggunya setan-setan sebagai tanda masuknya bulan Ramadan. Lanjut riwayat sebagai tanda wah tama bulan Ramadan, eleq dalam riwayat niki bahwa setan-setan niki tebelenggu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, karin saq ndeq mauq goda manusia laguq tulak saq baraq-baruq. Walaupun tebelenggu setan-setan niki masih lueq di antara kita semua tiang pelungguh sami saq gaweq dosa leq dalam bulan Ramadan niki, niki disebabkan karena hawa nafsu kita yang membawa kita ke perbuatan dosa. Niki ye harus caq lawan saq aran nafsu syahwat niki. Nafsu syahwat ndeq mele ibadah, nafsu syahwat caq gaweq dosa, maka ye yat perangin niki, sehingga niki termasuk jihad saq paling beleqen perang melawan hawa nafsu. Dan karena mulianya pada bulan tersebut. Lanjut riwayat, sengaqan bulan Ramadan niki tersebut bulan saq paling mulia, bulan saq paling berkah, syahrun azim, bulan mulia, syahrul barakah, bulan saq santer sin barokah. Sengaqan kembe, innal hasanati mudha'afah. Setiap kebaikan amal soleh eleq dalam bulan Ramadan niki telipat gandaan pahala siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga dapat bermakna terbukanya pintu surga, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan berbagai ketaatan pada hambanya. Jarin Allah Subhanahu wa Ta'ala wah buka selapuq lawang surga eleq dalam bulan Ramadan niki, sengaq eleq dalam bulan Ramadan niki lueq kebaikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lueq amal-amal soleh saq tao gaweq, yat baca doang Al-Quran tekican pahala siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yat silaturahim, yat sembahyang, bersedekah dan sebagainya, niki amal-amal soleh saq baruq niki tepermudah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq mauq surga. Laguq ketulah jok hadis saq oneq, setiap umatku, base Nabi, pasti niaq tama surga, laguq araq kecuali, kecuali orang yang membangkang. Maka araq sopoq sahabat beketuan, berembe termasuk dengan membangkang niki, ya Rasulullah? Kemudian Rasulullah menjawab, sai juaq saq taat jok kaku, tirut perintah kaku, teperintah sembahyang, teperintah puasa, maka tirut baginda Nabi, insya Allah yaq tama surga. Laguq sebalik, lamun ndeq taat jok baginda Nabi, teperintah solat isiq Nabi, teperintah puasa, mun ndeq patin, bahkan ndeq mauq saq aran surga niki, sengaq kembe, "Wa man asani faqad aba." Niki base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamun ndeq taat, ndeq tama surga. Ya, base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seperti amalan puasa dan sholat malam. Lanjut riwayat, eleq dalam bulan Ramadan niki, ya pun tersebut bulan puasa niki salah satu amalan saq taqarrub ilallah, jalan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ruen dalil dalam bulan puasa niki, man soma Ramadan imanan wahtisaban. Sai juaq saq berpuasa leq dalam bulan Ramadan atas dasar iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka yaq tekican, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambih. Yaq tetampunan dosa-dosa bande saq wah liwat. Niki dalam sopoq hadis. Saq kedue malik, mbe dalil tentang qiyamul lail, sembahyang salat tarawih niki mbe ruen dalil? Man qama imanan wahtisaban. Barang siapa yang berdiri di tengah malam atau di malam hari atas dasar cinta, taat, beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala, mugaweq solat tarawih, maka ie tetampunan dose siq Allah Subhanahu wa Taala. Dan seperti pada bulan-bulan yang lainnya, maka di bulan Ramadan orang akan sibuk melakukan kebaikan. Lanjut riwayat, leq dalem bulan Ramadan niki, ie tao temanikang siq Deside Allah Subhanahu wa Taala taat, pacu pecek leq dalem bulan Ramadan niki. Sengaq lamun ndeq pacu taat leq bulan Ramadan niki, Bapak Ibu, maka rugi lacur irup leq bawen dunie niki. Sengaq belum tentu puase saq lemaq niki bedait kance bulan puase saq lemaq. Sengaq ndeq taon ruen ajal tiang pelungguh sami, mungkin lemaq aru meninggal dunie, ndeqman tutuq puase wah taq meninggal dunie. Maka ie ampoq tesuruq taat siq Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq leq dalem bulan Ramadan niki, bulan yang penuh berkah, ampunan rahmat Deside Allah Subhanahu wa Taala. Selapuq amal soleh leq dalem bulan Ramadan niki telipat gandaan pahalen siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dan adapun fadilah yang ketiga, pada malam bulan Ramadan penuh dengan kemuliaan dan dengan keberkahan. Lanjut riwayat, adapun fadilah ataupun keutamaan saq ketelu leq dalem bulan Ramadan niki araq kemuliaan-kemuliaan ie tekican tipaq tiang pelungguh sami sebagai umat Nabi Muhammad dait keberkahan leq dalem bulan Ramadan niki. Dan pada bulan Ramadan terdapat suatu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Jarin leq dalem bulan Ramadan niki teutus Deside Allah Subhanahu wa Taala sopoq malem saq santer mulie, sopoq malem saq santer sin berkah ibadah, walaupun taq ibadah sekediq, apabila bertepatan dengan malem saq nike, maka nilainya lain luar biase siq bekebeleq pahalen. Sengaq malem bulan Ramadan niki araq sopoq malem, yaitu malem teparan aran malem Lailatul Qadar. Nah, ie kemuliaan malem Lailatul Qadar niki tekican tipaq tiang pelungguh sami saq taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan yaitu pada malam inilah 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Jarin tesebut leq dalem riwayat niki bahwe malem Lailatul Qadar merupakan malem istimewe saq araq leq dalem bulan Ramadan niki, terahasiaan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq malem Lailatul Qadar niki terjadi leq tanggal 21 sampai tanggal 30. Nah, ie basen ulama niki, meleq malem-malem ganjil, ie teboyaqan saq aran malem Lailatul Qadar niki. Sengaq kembe, malem Lailatul Qadar niki lebih bagus, lebih baik daripada 1000 bulan. Seandai tiaq berzikir leq dalem malem Lailatul Qadar niki, maka semake zikir 83 taun. Apapun juga ibadah saq gaweq leq dalem Lailatul Qadar niki, maka ibadahnya niki melipet, lipet gande pahalen sampai 83 taun. Ie kelait ibadah seandai tiaq zikir seberaq ataupun ngaji seberaq leq dalem malem Lailatul Qadar niki. Jari ie yaq antih-antih niki, Bapak Ibu, saq aran malem Lailatul Qadar niki, sengaq malem istimewe, malem yang lebih baik daripada 1000 bulan. Dan seperti firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Lanjut riwayat, baraq sekali manik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Yang artinya, sesungguhnya Kami telah menurunkan Al-Quran pada Lailatul Qadar, yakni malam kemuliaan. Jarin artin manik Allah Ta'ala saq baruq, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Manik Allah Ta'ala, sesungguhnya pada malam ini, yaitu malam Lailatul Qadar, niki teturunan saq aran Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Lanjut riwayat manik Allah Ta'ala, apa saq teparan atau mbe saq teparan malam kemuliaan ileq malam Lailatul Qadar nike? Dan maka malam kemuliaan itu adalah lebih baik daripada 1000 bulan. Jarin tersebut ileq dalam riwayat manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam kemuliaan nike adalah malam saq lebih baik, lebih solah daripada 1000 bulan. Jika mbe ie tekene malam Lailatul Qadar niki, Bapak Ibu, tersebut lebih baik daripada 1000 bulan, yaitu lamun teitung-itung 1000 bulan niki adalah 83 taun. Sengan ibadah ileq dalam 83 taun niki semake 1000 bulan jarin. Nah, ie ampun ileq dalam bulan Ramadan niki mele taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ada juga firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran surat Ad-Dukhan ayat 3. Lanjut riwayat ileq dalam riwayat niki araq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ileq dalam Al-Quran surat Ad-Dukhan ayat ke-3. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Yang artinya, sesungguhnya Kami menurunkannya pada suatu malam yang diberkahi, dan sesungguhnya Kamilah yang memberi peringatan. Artin manik Allah Ta'ala saq baruq, sesungguhnya Kami, manik Allah Ta'ala, turunan sopoq malam, yaitu pada suatu malam saq santer teberkahi, yaitu malam saq mangkinan niki, bulan Ramadan niki luar biase siq barokah, luar biase siq agung. Sengan 10 pertengahan bulan Ramadan saq mangkin niki adalah ie taoq magfirah, ampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie ampun berkah laloq. Sengan tunas ampun jarin amalan-amalan saq megaweq niki lueq amalan-amalan saq tetajah siq ulama ileq dalam bulan Ramadan niki. Dan adapun fadilah yang keempat, bulan Ramadan adalah salah satu waktu dikabulkannya akan doa. Jarin adapun riwayat ileq dalam kitab niki tersebut bahwa keutamaan saq keempat ileq dalam bulan Ramadan niki adalah selapuq doa-doa tiang pelungguh sami ileq dalam bulan Ramadan niki teijabah, tekabulan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seperti sabda Nabi alaihi salam. Lanjut riwayat baraq basen Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang artinya, sesungguhnya Allah telah membebaskan beberapa orang daripada api neraka pada setiap hari pada bulan Ramadan. Jarin basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ileq dalam bulan Ramadan niki Allah Subhanahu wa Ta'ala bebasan pire-pire panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ileq api nerake, tebilang jelo ileq dalam bulan Ramadan. Lagi mudah-mudahan tiang pelungguh sami dan keluarge tiang pelungguh sami termasuk orang-orang yang dibebaskan dari api neraka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih-lebih mangkin ileq dalam bulan Ramadan niki. Dan setiap muslim apabila dia memanjatkan dikabulkan doa, maka pasti dikabulkan. Lanjut riwayat leq dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq baruq. Saq kedue, setiap doe panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq muslim beriman, maka yang tekabulan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna likulli da. Sesungguhnya doe-doe tiap sami niki terijabah leq dalam bulan Ramadan niki. Dan ada pun tiga orang yang doanya tidak akan tertolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq leq dalam riwayat niki, walaupun bulan saq mangkin niki adalah bulan ye taon tekabulan doe tiap sami, laguq araq dengan-dengan ndeq tekabulan doe. Araq telu dengan, ye saq ndeq tekabulan doe leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye saq araq telu dengan ye saq ndeq tetolak doe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye saq langsung tekabulan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam riwayat niki. Dan maka yang pertama adalah orang yang berpuasa sampai ia dapat berbuka. Jarin dengan saq pertame ndeq tetolak doe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tiang pelungguh sami saq berpuase leq dalam bulan Ramadan niki, mulai dari terbit pajar sampai tenggelamnya matahari niki mejagaq puase niki, kade saq ndeq batal pahale puase, kade saq ndeq batal pahale puase ataupun puase niki ye mejagaq, maka tiang pelungguh sami insyaallah lamun jagaq saq baruq niki, maka ye doe tiang pelungguh sami, doe tiang pelungguh sami ndeq tetolak siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga orang yang tidak tertolak doanya saq pertame adalah dengan saq puase, termasuk tiang pelungguh sami saq puase mulai dari terbit pajar hingga tenggelamnya matahari. Insyaallah sampai berbuke niki termasuklah tiang pelungguh sami ye saq ndeq tetolak doe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan adapun yang kedua, dia adalah pemimpin yang adil. Lanjut riwayat dengan saq kedue yang ndeq tetolak doe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu pemimpin yang adil. Ya, pemimpin saq adil termasuk ya mulai leq RT, kadus, terus kepala desa sampai presiden niki. Apabila pemimpin niki adil, maka niki doe ndeq tetolak siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk tiang pelungguh sami sebagai pemimpin leq dalam keluarga, masih termasuk pemimpin. Sehingga bahasa leq dalam tersebut dalam sebuah kitab, setiap laki-laki niki adalah pemimpin, setiap di antara tiang pelungguh sami adalah pemimpin, dan wajib kita akan dimintai pertanggungjawaban tentang apa yang kita pimpin. Termasuk orang tua niki pemimpin leq dalam keluarga, maka doe niki ndeq tetolak siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih pemimpin orang tua tiang pelungguh sami niki termasuk orang beriman, orang soleh, orang muslim, maka insyaallah doanya tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan adapun yang ketiga adalah orang yang dizolimi. Muq saq terakhir leq dalam riwayat niki dengan saq ndeq tetolak doe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah raddul mazlum, yaitu wa da'watul mazlum, doanya orang yang dizalimi. Jari dengan-dengan saq menzalimi niki, seandainya pemimpin niki menzalimi sopoq masyarakat, maka dengan saq tezalimi niki ndeq tetolak doe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila naq bedoe lengeq dengan saq tezalimi niki, pasti naq tekabulan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jage tiang pelungguh sami, dendeq bae zalimin sopoq hambe Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih kita jadi pemimpin ataupun jadi pemimpin leq dalam keluarga. Dan adapun hadis ini menunjukkan bahwa disunatkan bagi orang yang berpuasa itu untuk berdoa dari awal ia berpuasa hingga akhirnya. Kaitan leq hadis saq baruq niki tiang pelungguh sami tiang pelungguh sami tekayunan bedoe mulai eleq awal bulan Ramadan sampai terus niki lemaq sampai tutuq bulan Ramadan, maka tekayunan bedoe isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala, memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq kembe lueq-lueq tetunas leq dalam bulan Ramadan niki, baraq sekali doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah." Doa tiang pelungguh sami manjatkan juk Allah Subhanahu wa Taala, kari saq napi aran mauq riden Deside Allah Subhanahu wa Taala, mauq tame juk surge. Niki saq isiq doa tiap malam, tiap jelo. "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Mudah tejaoq leq api nerake. Nah, ie tetunas juk Allah Subhanahu wa Taala. Dan adapun disunahkan bagi orang yang berpuasa itu untuk berdoa demi keperluan akhirat dan dunianya. Lanjut riwayat, eleq dalam riwayat niki bahwe tiang pelungguh sami eleq dalam bulan Ramadan niki tesunatan bedoe mulai eleq kebaikan dunie sampai kebaikan akhirat. Lamun kebaikan dunie niki lueq, tekicang sehat walafiat, bije jari selapuq keluarge niki aman, tentrem, dame. Kari saq bije jari niki jari anak yang alim, soleh, solehah, hafiz, hafizah, qari, qariah niki doe leq dunie. Sedangkan akhirat niki adalah ndeq lupaq bedoe, tunas juk Allah Subhanahu wa Taala isiq mauq riden Allah Subhanahu wa Taala, mauq tame surge, mauq tejaoqan leq dalam api nerake. Dan juga pada perkara yang lainnya, janganlah lupa untuk mendoakan kaum muslimin lain. Lanjut riwayat, eleq dalam bulan Ramadan saq mulie niki ndeq taq doan keluarge doang, laguq ndeq lupaq bae jok saudara semeton jari saq muslimin muslimat niki. Nah, ie mauq pemilu eleq dalam doe tiang pelungguh sami, "Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat" niki tetep doan, walaupun mbe juaq taoqan saudara muslim niki, tetep jaq saling doe keselamatan untuk saudara kita, mbe juaq taoqan, baik di Palestina, Turki, Irak, Baghdad, mbe juaq taoqan niki termasuk saudara tiang pelungguh sami atau semeton-semeton tiang pelungguh sami niki wajib tiang doan muslimin muslimat seluruh dunia.